Hyang Aruna. Tinetraning. Ngagar rapuh. Kidung ing aku. Sabungah tanpa bayu. Maan iraga kapica galah untuk ngayah ngiring Ida Segara Bekulun Betara Betari. Lén semeton titiang sareng sami, péh Déwa Ratu Agung. Dumugi ja Ida mapica karahajengan, setata Ida ngicén piteket tuntunan Ida dané sareng sami, mangda prasida semeton titiang niki ngrauhang riki sangkaning suci nirmala, séhat, malih jebos mangda prasida budal énak rahajeng. Asapunika pinunas titiang ring Ida dané titiang sareng sami. Dumugi ja tiang pinunas ring Ida dané titiang sareng sami ngiring sikiang pikayuné. Titiang ngaturang payadnyan panyalonarangan. Mangda nu prasida utamané nyalonarang boya wénten tios. Wantah nyomia, nyomia sahananing kala kali, sahananing buta buti, nika madan adi Ketut Ketala. Dut, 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 dut. Wow. Pesuang hebat cai ini. Jani pesuang beli. Oh, kéto nalan lan tur ngayah. Pesuang beli mapidato beli. Nah, kawang. Aduh. Kalau benep pilah ngatur ngayah, nah, kéto nah, nalan. Masih déwék beli. Seluwir kawit makota mas. Apa arti gending gitu? Alis. Tepuk tangan untuk penabuh. Tepuk tangan. Ida dané sida rame ngiring lunas ijo, lunas gedé. Tepuk tangan. Ada. Ngadapati amanyep. Artiné? Kameneké gati. Tawang artiné. Artiné? Titiang demen jani ngayah, pamedeké liu gati. Sederhana tuh. Hah? Lanjut. Nah, Jalan, jalan. Jalan, dia malu. Hei. Meliner dini malu pang telu. Tadi gitu. Bin mani man, bin meliner dini nyén. Nah, benang kayaknya suba. Temu itulah. Tawang ki artin meliner itu, Dut. Pang telu. Apa artinya, Beli? Isin gumi itu telu, Dut. Oh. Mih. Beli. Isin gumi itu telu. Luwih itu, tetelu itu apa tuh? Ada nak aéng. Apa sih ada nak aéng? Ada nak polos. Ada nak polos. Nggih. Bisa aku itu. Dini raga ngoyong di Solo. Ih, bener. Calonarang, Maya, Nawa, Durga. Durga. Wih, wah, gawang beli. Masing luar biasa. Biasa. Tawang luar biasa. Ya. Biasa di luar. Luar. Penabuhnya bagus-bagus. Oh, Pari Budaya. Pari Budaya. Oh, ih, satu-satunya penabuh. Penari bagus-bagus. Manyus-manyus. Bukan bagus beli ya beli. Ya gedé. Ada né lantas beli ngajak cang dadi parekan. Parekan? Dini di, ada né lantas di Dirah. Ngiring kadiangan sesuunan beli, sesuunan icang. Sugera pakulun, dané maparab Ida Empu Bahula. Kéwala kesah Ida manut raos beli wantah saking belemah tulis. Wéh, kéwala sing beli ngelah marasa nyeh nang abedik. Wéh, uli tuni bo beli berpikir, nah, mamarek ngiring Ida Empu Bahula, masentana koné ragan sing nak aéng nak sakti. Inané nyalian, sinah nyalian. Nyalian. Inané sakti, panakné pasti sakti. Aéng. Pemuda dadi nyentana saumah liak, kéto. Nah, pan kéto itungang Ratun Beliné, Gusti. Jani raga nguruk sakti jani. Oh, beli sakti? Sakti. Ya saja beli sakti tuh. Ni asu dadi contoh, édéng kesaktian. Ini artiné mamarek nak sakti itu. Oh, raga bareng sakti. Oh. Berarti mah kampung raga sing kagenah nih. Oh, gitu, kéké carané nih, dia. Nah, ini ada nih, lelekes nih kejang nih. Oh, ngelah beli kegemet. Berasa bedaya beli ngelah kegemet. Kan ya. Wéh, apa ya gegemet beli? Uli pidan orang nyah kena adéné dini di Dirah, masih ngelah. Kéngkén dia jani keledeng aja, pok saja aja dua ya. Pas ngelah adi makelo ngiring nak sakti, kepojolan. Uli pidan mau beli muruk nih. Mih, aduh. Uli 3 nanggu 3 bulan, nanggu 6 bulan. Ngelah bebuntil. 9 bulan, au. Apa tuh, kéngkén carané tuh? Semeton titiang sareng sami, sira nyedot muruk dadi api, né pepande-pande arbau, kan? Seken, dijebuh, hah? Beli. Hah? Buk, jadi Ida dané nak ngalih bukti sing janji, gén tegah rédéngan. Oh, jani buktiang. Oh, kéngkén. Nyén masuk ke petengan. Di jalan nyén bo raga bisa muruk dadi api. Nih, aku nyembelih nuh, kan. Jani kal penabuh ajak cang maseka. Eh, jero penabuh. Indayang gamelan jebos nggih. Nongak ning nong jang gitu saja ya ngenéh HP-né nggih. Jebos manten. Hah? Pengenéh tuh. Nggih. Pengenéh tuh. Awak belog, tilas awak belog sing dadi mada-mada. Nah, nah, nah. Ni mapan suba alangan tengai. Ada né di Dirah to keto. Édéng kesaktian beli apa to? Aduh, beli bunda ya, belo-belo ketilesan, da nak mapi-mapi dueg nak wikan tua beli, ija ya nyidang. Anuné titiang sampun, warna suarané sampun, parekné Punta durung tetes to. Durung, durung, kéto nembé titiang. Nggih, jaduk nembé ngiring Palungguh Ratu iriki ring Dirah. Nah, bang kéto gelah sing ada lén to, ah. Empu Baula gelah nani ring cai sarahina. Nah, nah, niku kéto la, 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 srepet nangkil. Siaga, siaga, cai ji. Inggih, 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 durus medal Palungguh Ratu. Laksana ngastawa Sang Hyang Suksma. Kapertama sajeroning maurip dadi manusa, pangastawané malu ngujeng ring Ida Sang Hyang Widi. Weruh raga sangkaning manumati. Bener. Patut raga. Yé. Titiang. Awas. Durus. Ento awiti Luir surya kembar sira katon, marikanang Sang Nata rumageng banyi. Eh, Déwa Ratu, Tun. Yén begitu medal. Saja. Dari bau, sing kuang. Jenar buka jani, inggih. Aduh, dina, dina. Oh, sajeroning ngeman kauripané, apa ané sandang patut ingetang, maturan ngrahina, apa buin nakal rerainan jagat ni sandang patut iraga laksana. Ini utama sing kéto do ingetang swadarma ngatur bakti. Dayi. Titiang. Ratu yang amun di jalan sae. Inggih. Ini ada ngajak dengan macam seni budaya Bali. Patut. Bakti ing aran wali, wali ing aran yadnya. Patut. Iraga di jagat Bali tan surut-surut gunggung yadnya kelawan agama. Patut. Mapan jagat Bali wasudewan kutumbakam. Iraga ajak makejang tuah pasemetonan. Inggih. Kéwala tetujon iraga sing ada lén. Sapunapi? Ngruruh kauripan moksatem jagat kita. Iya cai darma. Rahajeng sekala lan sekala lan yapya. Inggih. Sami madaging kadi sabuh wecanan Palungguh Ratu. Bang Hyang titiang jagi nyobiah ring para panjak duéné, Ratu. Aji. Iya. Bangun, cai. Inggih. Bangun. Inggih. Lan lestariang seni budaya Calonarang jani. Titiang ngiring, negak beli awas gelem-geleman. Para tumén beli jadi penasar gelem-gelem ora. Nggih, ajak ipun ngai perak mali. Isi Bang Pino ke tengah, mengkelah ya ngegas kengkeng nak itu. Ada orang. Ketara jero pandé kelah gas maro. Sampun biasa normal tuh. Ajil. Titiang. Jadi ngelam salah. Inggih siaga titiang beli moyong nah. Moyong kan beli manuk. Yén wadin bumbung, adané getih bumbung. Yén wadin panji, getih apanji. Béh, pang mandan yang ngusul. Ni jero pandé kéngkén nih, kayak ini dija ada acara, alih mantri Gianyar, bén. Halo, yang alih mantri celak-celak kan bahkan, Bang. Niki betul seni budaya tuh. Ngajak kan generasi muda mangda tua téh saya waktu itu sampun kelotah ring Bali, ring Jawa, ke dura negara. Wéh, Déwa Ratu demen titiang ngiring Palungguh Ratu ngajegang seniné. Angkalé beli demen ngiring Ida jani, penabuh masih demen, seni Ida ada. Ada di daratan, ada di lautan, ada di udara. Adi ci misi matur kéto di jalan itu. Udara. Keték kan RRI ngenah. seni. Nah, mula kéto mengabdi kén seni. Yan suba mengabdi kén seni, yan dadi banjir. Arja, drama, apa luira né madan rejang renteng, jani apa ja ilén-ilén puja wali. Betul. Ngiring sareng sami riki ring jagat Tabanan lestariang, mangda tan punah. Tepuk tangan sareng sami. Tabanan luas tuh. Mang, iriki dini di Surabaya. Ring Banjar Surabaya. Oh, di Surabaya. Apa beli? Suralaga. Yan gelah nak ngelah prakanti dini suba pensiun ragané jani. Sira tuh? Pak Jackson. Dadi polisi to di Gianyar. Oh, gitu. Iya, mara nitang ragané kal ngayah ka Tabanan, pé Déwa Ratu demen atin tiang, Bu. Mimih Déwa Ratu. Nah, Ida sesuunan tiang pacang pasupati. Ih, tedun. Mangkin Ida tedun jagi masucian ka segara. Betul. Mulih masih ragané tangkil. Mimih. Tur maning jani Ida sesuunan napak pertiwi, masih matur kén gelah. Bu Sri, ngayah ka Ané sakti panakné naler sakti kénten ring jaba tuh. Suba sakti panakné. Sing ya ada unduk sing sakti panakné. Tuh jani lantas kemo raga merengek-rengek. Daniel. Iya. Siap, Ci. Sing dadi Ci Uyut. Kéngkén gelah Ci patut ngiringang. Né jani sing dadi Ci Wéro, sing dadi Ci Nguyut, jagat Dirah, jagat Liak. Rahasiané, Dut. Mula nak nyén sing uning, matuan gelah sira walu nateng Dirah. Mula nglarang Luh Ngesti Anrangjana. Kéwala siap, cai. Yén suba siap, selamet, cai. Puncak wijing. Titiang, titiang. Disampuné Palungguh Ratu nyabuh wacana. Wau raris égar manah titiang. Men, napi malih sané jagi kapakayun I Ratu durus mawacana? Ngiring-ngiring tiang, tiang wacana mangda prasida titiang tatas ring pakayunan Palungguh. Mira margiang titah ajinira. Yén sing kéto, Dut, dija cai beli nawang totonan. Putra, suputra, pang nyak nyén dadi besik. Kéngkén titah pinaka guru rupakan sang maraga aji, i anak putra don purun lepas boya kadi punika. Inggih, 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 nyekuten margiang Ratu. Gelang peteng tan sida sira. Apa yang ngranang to tidak tengah? Oh, napi, napi. Durung iya manawi kluen, kluen, tentang sirap. Rasa mangrasin ati. Api nemo ngabar, ngabar, munyin asu angulun, ngulun. Yén kéné ulu kudu cicing ngeraung. Sanikala tengah lemeng, di duur kayuné api magulung-gulungan amen guungané nyén mirib sing jejeh to. Déwa Ratu to kénkén menjani ngiring Ida. Dadi? Titiang. Titiang, titiang. Yan di guminé aget sing dadi kepung. Lacur sing dadi kelidin. Ayo agi madaging, Ratu. Yan ning gelah sing ada lén tuah. Putra ring lemah tulis. Mapan gelah sing jebani kapining guru rupaka. Ngamargiang titah Ida Aji. Inggih. Sujatiné tepung makeber sing ada kayun gelah kapining adi Diah Ratna Mengali. Né gelah ngalanang winaya pangkai nawang. Mau beli nawang sing singit, sing singit. Rajil, bangun cai. Mapané jani ibun gelah suba ané madan nangun tapa brata semadi. Inggih, kayun Ratu. Semaplang mapak Pajang Kliwon sing ada di puri. Inggih. Tur maning né jani Setata gelah kebus sing ngidang sirep, yan makelo keni sing ngidang masih gelah. Men mangkin. Yan jani rumrum madan gelah ya di Ratna Mangali. Lah, ya, itu. Enggak. Pih, titiang ngiring. Mumpung matuan gelah sing ada di puri. Sampun madan titiang kalian kan jejak tuh. Ada ngintip tuh. Punten.